Ya. Salawat dan salam senantiasa kita berikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atas segala kedudukan yang akhir zaman. Kembali lagi kita bertemu di malam ini untuk kita lagi bersama Ustaz Wali. Alhamdulillah beliau sudah datang. Kita siapkan 2 jam ke depan untuk menyimak materi yang akan Ustaz sampaikan. Silakan Ustaz. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baik, insyaallah di pertemuan hari ini kita akan melanjutkan kembali talaqqi Al-Qur'an terakhir sampai surah Al-Humazah. Baik. Kita lanjut ke surah Al-Asr ya. Surah Al-Asr. Al-Asr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Silakan Ibu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Asr ini surah pendek ya, insyaallah 3 ayat. Cuma lumayan ya. Surah Al-Asr ini ada nanti 2 sukun di akhir. Nah, gitu ya, dulu pernah kita belajar di kitab Riyadhah ya, 2 sukun di akhir. Wal 'asr. Coba. Wal 'asr. Nah, ini ya, ada huruf shad. Shadnya sukun, kemudian ra-nya pun harus disukunkan. Nah, ini 2 sukun di akhir. Nah, bagaimana cara membacanya? Dua-duanya harus jelas terdengar. Sama Ibu jangan ada yang dibuang. Contoh dibuang. Wal 'as. Nah, ra-nya hilang. Nah, itu salah ya. Itu contoh yang salah. Yang benar, wal 'as. Coba. Wal 'as. Shadnya ngalir dulu, 'as. Kemudian ra juga dialirkan, ar. Coba. Ar. 'as. Ar. 'as. Ar. Nah, sekarang gabung, 'asr. Nah, ra-nya tebal tipis. Tebal. Kenapa tebal? Kalau sukun. Enggak, bukan. Karena sukun. Bukan karena sebelumnya huruf istilah ya, bukan. Karena sebelumnya sukun, sebelumnya fathah. Nah, ingat Bu, sebelumnya fathah. Nah, kalau ada ra sukun, sebelumnya fathah atau dhammah dibaca tebal. Nah, gitu ya. Bukan karena huruf istilah. Huruf istilah itu kalau setelahnya, Bu. Kalau setelahnya. Nah, gitu ya. Wal 'asr. Coba. Wal 'asr. Asr. Asr. Cara melatihnya dibaca satu dulu. Coba. As. Ar. As. Ar. Buang hamzahnya. Ar. Ar. Sekarang kita gabung. Asr. Coba. Nah, gitu ya. Wal 'asr. Wal 'asr. Baik. Pokoknya Ibu jangan dibuang aja. Jangan dibuang. Nah, gitu. Baik. Kalau misalkan di antara Ibu masih tipis ra-nya nggak apa-apa, yang penting jangan dibuang. Nah, gitu ya. Wal 'asr. Wal 'asr. Baik.
Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Sama ya, sama. Ibu latih dulu satu persatu. Coba sin dulu. Jangan monyong sinnya. Tarik. Gabung khusr. Ah ya. Sinnya harus ngalir, jangan khusr, jangan. Jangan khusr, jangan. Ngalir dulu. Khusr. Iya, gitu ya. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Baik. Khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق watawasau bis sabr. Nah, kuat Bu? Kalau kepanjangan gimana? Kepanjangan. Boleh berarti nanti. Kalau nanti misalkan nggak kuat, boleh berarti di watawasau bil haqqi. Nah, ini juga jadi catatan, ada ilmu di sini Bu. Nah, bil haqqi kalau berhenti tebal Bu. Nah, kalau berhenti tebal. Contoh, illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq. Nah, gitu kalau berhenti. Nah, gitu ya. Tapi kalau wasol nyambung jadi tipis, Bu. Nah, gitu ya. Contoh, illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nah, gitu ya. Jadi baca qaf tasydid di sana karena qafnya harokat kasroh. Kalau kasroh ketika wasol jadi tipis. Qi, coba. Bil haqqi, coba. Bil haqqi. Nah, itu kalau wasol. Kalau berhenti bil haqqo. Bil haqqo. Dan dijeda dulu karena tasydid qalqalahnya. Bil haqqo. Nah, gitu. Coba. Nah, seperti al-lahab dulu ya. Watab. Nah, gitu ya. Bil haqqo. Nah, gitu. Baik, paham? Insyaallah ya. Kemudian terakhir bil sabr. Sabr tipis, b-nya sabr. Kemudian ro-nya tebal. Ber. Sabr. Nah, ini kesalahannya Ibu, ba-nya biasa jadi tebal. Subur. Nah, ini keliru. Ya. Yang benar apa? Sabr. Nah, itu yang benar ya. Baik. Ya, cukup mungkin ya untuk surah Al-Asr. Langsung kita baca Bu, silakan. Langsung baca. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Ya, asr. Wal 'asr. Wal 'asr. Terus. Innal insana lafi khusr. Nah, jangan terlalu cepat. Khusr, enggak. Khusr. Ngalir dulu, ngalir. Tapi entong lamiting oke punya. Khusr atau lamiting oke kade, ya. Khusr. Baik. Innal insana lafi khusr. Baik. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nah, disambungnya. Awalnya tipis Bu ya. Wa tawasaw bil haqqi wa tipis dan wa. Ya, ulang Bu, wa tawasaw bil haqqi.
wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baik, barakallahu fiik. Dan hati-hati ya, watawaso. Nah, itu huruf shad, huruf sin. Shad. Nah, ini banyak yang baca gini. Watawasau jadi sin. Nah, hati-hati ya. Hati-hati jadi huruf sin. Jaga ketebalan huruf shad ya. Baik. Berikutnya silahkan. Lanjut. Bismillah. Ngalir sin. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Nah, wal 'asr. Wal 'asr. Nah, gitu. Wal 'asr. Baik. Innal insana lafi khusr. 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 Ya, ulang. Innal insana lafi khusr. Baik. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadar. Sabr. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baik, barakallahu fiik. Ya, lanjut. Berikutnya silakan. Ganti ilmunya insyaallah. Oh, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wal 'asr. Baik. Innal insana lafi khusr. Ah, roknya tebal. Oh. Khusr. Innal insana lafi khusr. Tebal. Innal insana lafi khusr. Anta khusr. Khusr. Khusin tipis, rok tebal. Khusr. Nah, gitu. Innal insana lafi khusr. Baik. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati. وعملوا تشديد صاد إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baik, barakallahu fiik ya. Lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, haknya jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Hi, jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Oh, wallah. Ah, jangan tebal. Wallah wal 'asr. Yang tebal shad aja Ibu. Wal 'asr. Wow enggak nya monyong, lamnya jangan monyong, jangan. Wal 'asr. Nah, gitu Ibu. Wal 'asr. Nah, gitu. Innal insana lafi. Nah, naknya jangan panjang. Innal insana. Panjangin ifa. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Baik. Illalladzina amanu. Tipis. Illalladzina amanu.
illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa tawasaw bis sabr. Watawasaw bis sabr. Baik, barakallahu fiik. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Sana shin, sad. Wal 'asr. Wal 'ashr. Ya, 'asr. Wal 'ashr. Ya. Innal insana lafi khusr. Khusr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawashaw bis Sana saw. Ya, Astagfirullah. tapi so. Iya, iya. Watawasaw. Watawasaw. Iya, iya. Gitu. So. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Masih kena iya, masih So. kena. So. Sodna masih saw. Iya. Watawasaw. So. Cobi. Ya. So, cobi. Ya. Watawa, ulang watawa. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa Ya, liran. Ngulangnya tinu watawasaw. Ngulang tinu watawasaw. tawasaw So. wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Masih Ustaz? Barakallahu fiik. Nah, cara baca watawasaw, kita sempurnakan dulu sodnya, Ibu. Coba kita bareng-bareng. So. Nah, Ibu jangan dulu monyong, jangan. So. Nah, setelah sempurna baru monyong. So. Cobi pamihul sodna langsung monyong. Coba so. Terus langsung wau. So. Jadi sau nantinya. Ya Allah. Nah, gitu ya. Kalau monyong sodnya nanti bunyi jadi sau. Nah, ini perhatikan ya. Ini hati-hati ya, keliru ketika membaca sod bertemu waw. Sod bertemu waw. Sau. Bukan sau, tapi sau. Nah, gitu. Baik, barakallahu fiik. Ya, lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wal 'ashr. Wal 'asr. Tebal, ra tebal. Wal 'ashr. Baik. Innal insana lafi khusr. Sa, bukan innal insa, sa tipis. Innal insana lafi khusr. Baik. Illalladzina amanu wa 'amilus Wa'a. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. وتواصوا بالحق. Ulangi حق. enggak. Illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq. Nah, gitu, Bu. Watawa, ulang. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sabr. Wa tawasaw bis sabr. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baik, barakallahu fiik.
Baik, lanjutkan. Antri banget. Nggak usah pakai. Pendek tapi asa hese punya. Asa bu itu perasaan hese teh. Ya. Lanjutkan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hi-nya jelas Om, hi-nya jelas. Bismillahi jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Terus. Innal Nal kan nal, bukan now tapi nal. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Khusr. Terus. Ustaz. Illa. Iya, sebentar. Udah takutnya kuat. Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر. Baik. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Tong tereh ting. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Terus. Innal insana lafi khusr. Illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Enggak. Da sabar, ba-nya terpanjang. Ya, ba-nya jangan panjang. Sabar, Sabr. bis sabar. Bis sabr. Langsung sabar. Sabr. Bis sabar. Bis sabr. Baik. Lagi. Baik. Silakan lanjut. Selesai, Tajan? Oh, selesai. Ya, mangga. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Baik. Innal insana lafi Ifa. In gunnah. Ya. Tahan. Ya. Innal Ya. Innal insana lafi sana. Panjang sana. In Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi Sana. Panjang sini. Sana. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Lafi khusr. Illalladzina amanu Panjangannya. Illalladzina amanu wa amilus solihati. Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa tawasaw bis sabr.
wa tawasau bis sabr. Sadr. Sabar. Wa tawasaw bis sadr. Wa tawasau bis sabr. Baik, barakallahu fiik. Nah, jangan nanti bunyi wawunya jangan o ya. So, bukan so, pakai u. So, bukan so. Ya, pakai u ya, jangan pakai o. Baik. Lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Terus. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Ulang. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Bis sabr. Bis sabr. Bis sabr. Baik. Barakallahu fiik. Berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal asr. Ra-nya terdengar dong. Wal asr. Wal asr. Terus. Innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Baik. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bis Bil haq dulu. wa tawas. Ulang ya, ulang. Ya, ulang. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil. Bukan watawas, enggak. Watawaso, jangan ditasydid sodnya. Watawas jangan. Watawaso. Watawassaw bil haqq. Saw. Watawassaw bil haqqi watawassaw bis sabr. Sabr. Baik. Ya. Baik, berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Wal asr. Ra-nya kemana? Hilang. Jangan hilang. Wal asr. Wal asr. Wal asr. Gitu minimal ada ya. Wal asr. Wal asr. Terus. Innal insana Tahan. In setiap nun tasydid mim tasydid dan innal insana lafi khusr. Baik. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. wa tawasaw bis sabr. Baik, barakallahu fiik. Lanjut. Habis. Baik. Nah, kita lanjutkan ya. Nah, tadi banyak yang keliru di watawaso ya. Kita latih bareng-bareng. Watawaso, coba.
Tebal. So. Nah, terus mau nyambung. Sowu. Ini jangan sau. Sowu. Sowu. Watawasau. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Baik ya. Nah, hati-hati tadi di lafaz watawasau ada yang watawassa, ada yang watawas. So wawunya tebal ya, nanti hati-hati dilatih kembali. Lanjutkan ke surah At-Takatsur. Ada pertanyaan di surah Al-Asr? Ya. Tidak ada ya, kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Kumut takatsur. Sur. Ra tebal tipis di sini. Tebal. Sebelumnya fathah. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Zurtumu. Ra tebal. Hatta zurtumul mul. Ngalir lam ngalir. Mul. Jangan monyong lamnya. Mim monyong. Mul. Mim tipis ma. Bil. Tipis. Soroknya tipis. Kenapa? Sebelumnya kasroh. Bil. Bunyi tipis gini. Oh, bil. Jangan bil. Jangan bil. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Nah ini sa baru sin, bukan so ya. Kalau tadi so, ini sin. Coba sawfa. Nah ini tipis. Sawfa. Kalau tadi saw, ini saw. Nah ya. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. ثم كلا سوف تعلمون. Mim tasydid. Nah, coba. Dipanjangkan mim tasydid. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ilmal yaqin. Qaf huruf tebal. Namun kalau kasrah jadi tipis. Qin. Ilmal yaqin. La tarawunnal jahim.
لترون الجحيم la tara لترون la لا ta ra را wu monyong wu wunna la tarawunna al-jahim لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين nun tasydid mim tasydid thumma ثم latarawunnaha لترونها عين اليقين عين اليقين kalau tadi ilmal yaqin علم اليقين jadi ada ilmal yaqin terus ya ainal yaqin mungkin ayat haqqul yaqin ayat tilu punya ada 3 ilmul yaqin ainal yaqin haqqul yaqin ya. Naon beda kira-kira Bu? Ada yang tahu? Kalau ainal yakin apa? Kalau hakul yakin? Bedanya gini Bu. Misalkan kita ini ke sungai Bu ya. Ini Megampil, iya nah. Megampil. Nah, kemudian di sungai itu ada pemberitahuan di sini ada buaya. Nah, gitu itu namanya ilmu yakin. Kita tahu bahwa di situ ada buaya. Tapi can katingali buaya na Bu. Nah, belum terlihat. Nah, terus ibu-ibu mendekati sungai tersebut. Oh, ternyata ada buayanya. Terlihat. Nah, itu namanya ainul yakin. Nah, kalau hakul yakin apa? Nah, ibu terpercaya misalkan, nah ibu langsung ngejebur tadinya. Terus digegel ke buaya. Nah, itu hakul yakin. Nah, gitu. Terpercaya wae eta aya buaya, eta mah sigana sanes buaya. Sigana mah tangkal, cobaan we dicampang misalnya. Oh, ternyata iya buaya. Terus kagegel namanya terang. Nah, Ibu, nanti gambaran di akhirat itu nanti hakul yakin. Nah, di akhirat itu nanti hakul yakin. Jadi nanti kalau kita sudah merasakan misalkan naudzubillah azab, nah baru itu hakul yakin. Nah, kita di Al-Qur'an kan banyak pemberitahuan, perintah, larangan di Al-Qur'an ada, itu ilmu yakin. Ainal yakin. Nanti di akhirat baru jelas pahala ya. Kemudian azab dan lain sebagainya. Baik. Nah, itu bedanya Bu ya. Kemudian kita lanjutkan ayat terakhir. Terus dibaca ayat terakhir. Oh, tanya. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Tahan, tasydid. 'Anil na'im. 'Anil na'im. Di sini banyak ya, banyak gunnah. Summa, coba. Tsumma Latus'alunna. latus'alunna Sama gunnah. Anin. Sama juga gunnah. Sama, temponya sama ya, semuanya sama. Baik. Kita cukup ya surah At-Takatsur. Silahkan Bu, mangga dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Sur, tebal. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Hatta zurtumul maqabir. Bir tibis. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun.
ثم كلا سوف ثم كلا سوف ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين yakin tipis. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين عين اليقين Terus ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. baik, barakallahu fiik. Aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Bir. Tekan dia apa? Dihentakkan bir. Bir. Biasa bir biasa. Agak dilirikkan, agak dilirikkan. Ya, Bir. biasa. Bir. Bir biasa. Bir. Hatta zurtumul maqabir. Gitu terus. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Ta'lamun. Thumma ulang. Thumma kalla sawfa Thumma kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Yaqin, ya ini jangan tebal. Ilmal yaqin, ilmal yaqin. Ilmal yaqin. Ilmal yaqin. Lamnya jelas. Ilmal yaqin. Terus latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Ulang. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Aynal yaqin. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Ulang. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Baik. Barakallahu fiik aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bir tipis. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Langsung sana. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun.
ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم لترون الجحيم لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. طيب barakallahu fiik. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut Alhaakumut takatsur. Nah itu. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Wawunya monyong. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Lamun, la tipis lamun, ta'lamun. Ain ngalir, ta'lamun. Ulang. Kalla sawfa ta'lamun. Baik. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ilmal yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha aynal yaqin. Baik. Thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im. 'Anin na'im. Baik, barakallahu fiik. Wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Takatsur. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Sur tebal. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bir tipis. Maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Nah, tipis ra'na. Bir. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim
ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Baik, barakallahu fiik. Ajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Nyarra, teman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Taka Ya. Ka. Alhaakumut takasur. Baik. Hatta zurtumul maqabir. Bukan maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla kalla tipis. Summa kalla sawfa ta'lamun. Terus Kalla panjang tuh ngelakna. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Terus Latarawun latarawunnal jahim. Summa latarawunnaha aynal yaqin. Summa latus'alun Summa latus'alunna yawma idzin Summa latus'alunna yawma idzin. Summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Jangan dihentak-hentak ya. Idzin. Yawma idzin. Ulang. Summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Yawma idzin 'anin na'im. Yawma idzin 'anin. Yawma idzin biasa. Biasa. Summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Baik, barakallahu fiik, Ibu ya. Baik, lanjutkan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Bukan sin, sur. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Terus. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun.
كلا لو تعلمون علم اليقين Terus لترون la tara, coba. لترون لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن ثم لتسألن ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ya, baik, barakallahu fiik. Wajang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Alha. Alhaakumut takatsur. Terus Hatta zur. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Ini. Sebentar Ustaz. Ya, silakan, enggak apa-apa. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha ainal yaqin. Terus Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Yawma idzin 'anin na'im. Yawma idzin 'anin na'im. Baik, barakallahu fiik, Ibu. Sajang, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Alhaakumut Alha, takasur. bukan alha, Bu. Alha tipis. Alhaakumut takasur. Terus Hatta. hatta. Hatta jurtumul maqabir. Zur. Hatta zurtumul maqabir. Hatta jurtumul maqabir. Nah, tong dipanjangkan bir. Maqabir. Hatta jurtumul maqabir. Bir. Oh iya. Ya. Hatta jurtumul maqabir. Bir. Ya, itu. Ulang. Hatta jurtumul maqabir. Bir. Coba makobir aja, makobir. Makobir. Nah, itu. Ulang. Hatta jurtumul makobir. Nah, gitu, Ibu. Kalla saufa. Kalla saufa ta'lamun. Kalla saufa ta'lamun. Terus. Summa kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun. Summa kalla saufa ta'lamun.
Kalla lau ta'lamunna ilmal yakin latarawunna al-jahim. Nah, lataraun bukan. Latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Terus. Summa latarawunnaha aynal yaqin. Summa latarawunna Summa latarawunna gitu. Summa latarawunnaha ilmal yakin. Ainal yaqin. Summa latarawunnaha ainal yakin. Terus Summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Baik, barakallahu fiik, Ibu. Mangga, Lajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ilmal yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Lanjut. Latarawunnal jahim. Summa latarawunnaha aynal yaqin. Summa latus'alunna yawma idin 'anin na'im. Baik, barakallahu fiik. Lajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Ra tasydid. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Bukan sur. Ra-nya tebal. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takatsur. Hatta zurtumul Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Baik. Latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Latarawunnal jahim. Summa latarawunnaha aynal yaqin. Baik. Summa latus'alun.
Thumma latus'alunna yawma'idin 'anin na'im. Summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Baik, barakallahu fiik Ibu. Ajeng. Alir sin Bismillahirrahmanirrahim. nirra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur. Sur, jangan panjang. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Summa kalla. Ma-nya jangan panjang, jangan. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Baik. Barakallahu fiik. Masih ada? Habis ya? Baik. Kita lanjut ke Al-Qari'ah, tapi nanti bacanya mungkin di pekan depan ya. Lanjut aja dulu, kita talaki bersama-sama surah Al-Qari'ah. Karena azan jam 11:30. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Di akhir huruf H, bukan H ya. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Wa ma adraka mal Qari'ah. Wa ma, lihat, perhatikan bunyi madnya stabil Bu ya. Lepas stabil. Wa ma adraka mal Qari'ah. Coba. Nah itu Bu ya, kompak bagus ya. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Ya, hati-hati di sini di akhir mabthus. Maka di ayat ini ya 3 huruf
nya ada sin, shin, sa yang sering tertukar. Ya, yauma yakunun nasu sin. Kal farashi shin. Mabthus urut sa. Yuk sa. Mabthus. Ya, sa ya. Baik, hati-hati. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Kal'ihni. Iya, ha-nya jelas. Ihni. Kal'ihnil manfush. فأما من ثقلت موازينه bukan sakulas, bukan sakulat, sakulat mawazinuh. Aha di akhir ngalir nuh. Sama seperti awal-awal ya. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Perhatikan ha di akhir, tak marbutoh jadi ha. Iya. Ngalir ya. Ya. Jangan gini Bu. Radiyah, jangan. Radiyah. Nah, gitu ya, kedengar. Wa amma man khaffat mawazinuh. Khonnya jangan panjang, khafat jangan, khaffat. Wa amma man khaffat mawazinuh. Zanya kasrah, zi kasrah. Nuh, mawazinuh. Fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Adraka. Ra tebal. Adraka. Ma hiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Narun hamiyah. Ra tebal. Narun hamiyah. Narun hamiyah. Ha. Bukan ha. Ha. Narun hamiyah. Cekap ibunya begini heula benar kang eta laki ayeuna nya. Ada soal pertanyaan Bu? Silakan kalau ada, kalau tidak ada kita tutup. Ya silakan. Ustadz, Afwan kemarin itu kami ada pergi ikut daurah tentang pembacaan Quran. Ada yang qiraahnya membaca pada surat sebentar. Maryam. Surat Maryam
itu ayat 67. Terus itu bacanya itu pada akhir ayatnya dibaca panjang. Min sebentar saya Min cari. qablu walam Ya walam yaku yadu walam yaku. syai'a. Seharusnya gitu ya Ustaz ya. A-nya gimana? Syai'a. Ya itu kan ya sukun ya Ustaz ya. Iya. Syai. Tapi dibaca syai'a. Itu Ya. apa ada hukumnya Ustaz? Terus satu lagi Ustaz, yang ayat yang 73. Ya, ayat 73 ya. 73 Gimana? itu ada alaihim itu mimnya mim sukun Ustaz ya. Ya. Tapi dibaca alaihimu, A-nya itu dibaca panjang sekali. Ayat seperti itu Ustaz. Ya, ya. Terus ada lagi Ustaz, ayat 71. Wa ing ada kum. Nah, kum itu juga Kumu gitu ya. dibaca kumu. Baik, cukup. Satu lagi Ustaz, Gimana? ayat 68. Ya, ya. Yang itu dibaca ro, seharusnya ro tapi dibaca ra. Ya. Nah, itu Baik. mohon jelaskan Ustaz ya. Makasih Ya. Ustaz. Baik. Jadi yang Umu dengar itu bacaan ada dari Nabi yang tadi. Ya. Itu diajarkan oleh Nabi. Itu riwayat yang lain, Ibu. Jadi bacaan Al-Qur'an itu riwayatnya banyak. Versi cara baca itu beda-beda, Ibu. Ya. Jadi versi baca Quran beda. Nah, kebetulan di kita di Indonesia itu pakai riwayat Hafs an Asim. Nah, pakai riwayat Hafs an Asim itu yang kita belajar sekarang. Nah, adapun yang tadi Ibu sebutkan, semua yang tadi yang ditanyakan itu riwayat Warosh, sebenarnya itu riwayat Warosh an-Nafi'. Memang betul. Ketika nanti baca misalkan di surah Maryam tadi, walam yaku syai'a. Nah, itu betul, memang demikian. Kemudian alaihimu. Kemudian mad badalnya dibaca lebih dari 2 harakat. Ya ayyuhalladzina amanu ayat misalkan tadi ya ayyuhalladzina amanu. Nah, gitu. Jadi itu pakai riwayat yang lain, Bu ya. Pakai Tapi riwayat memang lain. tidak itu tidak masyhur di negara kita Ustaz ya. Ya, bukan gak masyhur. Cuma di Indonesia menggunakan Hafs an Asim. Sekarang sebenarnya sudah banyak yang belajar riwayat-riwayat yang lain dari dulu bahkan, Ibu. Bahkan di Indonesia itu, Bu, ada dulu ahli qiraat orang Indonesia zaman dulu. Itu Mbah Arwani namanya itu, Syekh Arwani diantaranya, ya. Itu beliau ahli qiraat yang nulis Quran Indonesia sekarang itu Mbah Arwani, punya kitabnya, kitab qiraat dan sebagainya. Kita aja belum belajar mungkin ya. Jadi baru dengar. Gitu ya, baru dengar bacaan yang demikian. Baik. Bahkan di zaman para sahabat, Umar bin Khattab ketika mendengar bacaannya salah satu sahabat Nabi Hisham, ya bacanya beda dengan Umar. Nah, Umar langsung marah. Bahkan langsung dibenyeng ya, cek bahasa Sunda dibenyeng tak Hisham teh dicanakan Nabi karena bacaan teh beda. Nah, dilaporkan ke Nabi. Nah, kemudian kata Nabi, coba Umar baca, coba Hisham baca. Nah, ketika disuruh baca, kata Nabi, Al-Quran diturunkan dengan 7 huruf. Maksudnya banyak versi qiraat sesuai dengan lahja orang Arab, ya seperti itu. Ya, baik. Umar wae terang buka pungur tah. Syukron Ya Ustaz. seperti itu. Jadi wajar di Indonesia misalkan ada yang ibu belajar ikut daurah, kemudian yang ngajarkannya riwayat yang lain. Nah, pasti banyak yang perbedaan dan ada kaidah usulnya. Iya. Dan orang yang belajar yang seperti itu nanti, Bu, kita belajar riwayat hafaz dulu sampai mungkin sampai bisa dihafalkan, nanti baru belajar yang bacaan versi seperti itu. Nah, gitu ya. Oke, Ustaz. Nah, Baik, gitu syukron, karena Ustaz. nanti akan bingung kalau langsung mendengarkan yang versi yang lain, nanti langsung bingung. Makanya bingung Ustadz. Ya, gitu. Dan nggak boleh dicampur, nggak boleh. Kita pakai hafazan Asim itu aja. Nggak boleh misalkan ayat pertama mah hafaz, ayat kedua waros, ya. Tidak boleh. Nah, gitu. Nanti yang tadi disebutkan Ibu ada kaidahnya. Jadi di dalam riwayat yang lain, contoh syai'a. Riwayat yang lain itu syai kalau ada huruf lin pada kata syai dipanjangkan. Syai
Innallaha bikulli syai'in qadir. Nah, gitu. Nah, gitu ya. Kemudian bahkan ada alaihimu, ada alaihum, bahkan alaihum ada yang baca ya. Wabil akhirah jadi wabil akhirah. Ro-nya jadi tipis. Jadi kalau ro sebelumnya kasroh, riwayat yang lain itu tipis semuanya. Oh iya. Ah, gitu. Tadi wabil akhirah jadi ra. Khira. Ah, gitu ya. Bukan Baik. hiro jadi khira. Ya, kalau riwayat yang lain. Nah, itu kita tugasnya sebagai thalib gimana? Ya, kita mengetahui bahwa ada riwayat yang lain di dalam bacaan Quran. Adapun belajar satu dulu. Riwayat Hafiz an Asim, kemudian kita baca, sering baca, berusaha dihafalkan, berusaha ditelaah, ya, diamalkan. Nah, adapun yang belajar seperti itu boleh, cuma yang takhusus, tidak fardu ain, tidak semua harus belajar ilmu qiraat. Nah, kalau ada sekelompok yang sudah belajar, ya gugur kewajiban ibu-ibu di sini gugur. Kalau ada yang sudah belajar di kaum muslimin. Ilmu Qori'ah itu beda dengan yang sekarang kita kasih belajar itu saja. Apanya? Ilmu Qori'ah itu beda dengan yang kita belajar sekarang, Ustaz. Ibnu Qiraah. Apa ilmu Qori'ah itu? Oh, ilmu qiraat. Bukan beda. Ini salah satu daripada ilmu qiraat. Kita belajar riwayat Hafiz an Asim, ya. Jadi riwayat baca Quran itu Bu semuanya ada 10 qiraat, versi bacanya beda-beda. Nah, yang 10 itu nanti punya murid 2. Jadi 10 kali 2 jadi 20. Nah, 20 qiraat. Jadi 20 riwayat, 10 qiraat beda-beda tiap ulama nanti, ya. Cuma di Indonesia itu pakai satu qiraat riwayat Hafiz an Asim, bahkan kebanyakan di dunia menggunakan riwayat Hafiz an Asim. Nah, riwayat waras itu Ibu kalau ke negara-negara Afrika, Maroko, Sudan, nah itu Ibu kalau misalkan ke sana nanti mendengarkan bacanya bukan seperti di kita. Kebanyakan pakai riwayat waras An-Nafi yang tadi disebutkan. Tapi kebanyakan di dunia bahkan pakai riwayat Hafiz an Asim. Di Saudi juga pakai Hafiz an Asim. Bacanya di Mekah, ya, Imam Sudais dan lain sebagainya pakai riwayat yang kita baca. Nah, dan itu ya kita belajar satu aja dulu. Ya, satu ya seperti Baik, itu. Ustaz. Baik. Syukran, Ustaz. Afwan. Ada yang lain? Apa mau tanya? Kalau di surat Al-Humazah kan itu kala terus dulu terus layum bazana di surat yang Kalau saufa ta'lamun tidak gitu? iya. Ya. Kenapa di surat? Ya. Baik. Nah, itu pendekatan dari segi makna bahasa Arab. Ya. Kalau yang di surah Al-Humazah di sana nanti kallanya itu bimana ar-rad'u, bimana penolakan. Ya. Jadi kalla itu di dalam bahasa Arab nanti maknanya beda-beda. Ya, di antaranya nanti kalau di surah Al-Humazah itu maknanya apa? Ar-rad'u itu penolakan. Jadi dari segi makna misalkan wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malahu wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah. Dia mengira bahwa anna malahu, bahwa hartanya itu akan kekal. Nah, maka jawabannya apa? Kalla. Tidak akan kekal harta itu. Nah, makanya di situ kalla di sana dianjurkan untuk berhenti. Nah, gitu dianjurkan. Ibu kalau wasal boleh tidak kalla kalla la yumbazana fil hutama? Boleh saja, enggak apa-apa. Cuma dianjurkan dari segi ilmu waqaf wal ibtida di sana berhenti ya, untuk menegaskan jawaban daripada penolakan dari ayat sebelumnya yang mengatakan bahwa dia mengira bahwa harta itu akan kekal. Kalla, nah, tidak akan kekal. Nah, gitu ya. Maka itu lebih enak berhenti gitu. Nah, gitu. Nanti ada Bu ya ilmunya, namanya ilmu waqaf wal ibtida. Kalla ya semuanya. Nah, kalau kalla saufa ta'lamun itu berbeda lagi ya. Ya, seperti itu Bu. Baik. Ada lagi?
Ya, nanti kala banyak ya, bala, nanti bala ada yang berhenti, ada yang tidak. Nah, itu di dalam ilmu waqaf wal ibtida. Ilmu waqaf wal ibtida itu syaratnya Bu harus belajar bahasa Arab dulu biar nanti tahu kala, bala, ya nanti maknanya apa dan lain sebagainya. Nah, jadi kalau belajar tajwid nanti ada pelajaran ilmu waqaf, dan di ilmu waqaf itu nanti tadabbur ayat, belajar tadabbur ayat, kita memahami ayat-ayat yang kita baca sehingga kita tahu bagaimana berhenti, kapan mulai, tentang apa pembahasannya, kemudian temanya apa di dalam Al-Quran. Nah, kita jadi tahu nantinya. Nah, dan itulah yang dinamakan dengan tartil. Bacaan tartil itu bukan hanya benar huruf-hurufnya saja, tapi harus paham Bu apa yang kita baca. Nah, gitu ya, itu tartil namanya. Kalau misalkan Ibu baru bisa baca saja, ya maksimalkan saja itu karena mendapatkan pahala. Tapi kalau Ibu misalkan sudah bisa maknanya, belajar tafsir dan sebagainya, ya ditadaburi, dipahami, ya kemudian diamalkan, itu jauh lebih baik. Seperti itu. Nah, gitu. Jadi tiap orang nanti ketika baca Al-Quran ini beda-beda Bu. Tiap orang beda-beda. Ada yang hanya bisa baca saja, ya sudah baca saja semampu kita. Bahkan tidak paham, Allah tetap memberikan pahala. Ibu misalnya baca Quran, nggak paham nih, kayak pahala tuh dapat. Nah, gitu ya, itu adil Allah itu ya. Terus apalagi kalau paham, ya seperti itu. Baik. Di antaranya kalau di dalam ilmu tajwid belajar waqaf wal ibtida. Ya. Ana rasa cukup ya pertemuan hari ini. Kita tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.